Aprang si KARDOM Karbianglong lapen pinia bangke nili nang litum afan Punjab National Bank along pen kapiklang pon Voreng Awarsai APHUTHAK sinang litum pan labangso video long pini pathek pen litum pan nang than pachini pon ikpo lapen litum klardak lapen detail salam bangke litum labangso video arlosi thek pon long ikpo nalitum labangso YouTube channel kilang pen jong sining sampulate subscribing on lapen videos tamik an manalitum share pon ikon Karbiang long aras tame palang iknang lapen pachini iknang tang tenon Punjab National Bank along pen kapik lang pon Voreng Awarsai APHUTHAK le pathek pen lang pon lonang pathek pen non labangso Voreng Awarsai APHUTHAK dak chithan pon lonang labangso Voreng Awarsai men labang ke PNB Recruitment 2024 dak specialist officer 125 Direct 1025 post vacancies to nasilabang Voreng Awarsai dak lar dagalam chithan pon lonang Apang se post amen labang ke specialist officer lapen to tell a post ke do dak 1025 anlo lapen organization bang ke Punjab National Bank lo ke apply ning ji labang ke online se apply nang po application fee labang ke 1180 rupees lapen dak ke apply ki cheng ponji labang ke 7 February pen lapen last date labang ke 25 February 2024 si last date lo Punjab National Bank hin pesta meda official notice bang release pon iglo kadu kawe pen da 125 post paklang iglo including the officer credit lapen manager foxy lapen manager cyber security lapen senior manager cyber security lahai ya post vacancies sida paklang pon lo lapen ning ke hanga bang pu bang fiatum nang litum online si apply nang post 7 February pen si ke apply bang cheng pon po lapen last date la bang ke 25 February 2024 si last date lo sining ke hang a candidate mate ke apply dun jining hang atum nang litum prabjin pen apply dun ikon lapen PNB SO recruitment details bang dala sono name of post la bang ke officer credit lapen manager forex lapen the manager cyber security lapen senior manager cyber security layo yo post lo kadu kabe pen 1025 and post vacancies lo name of organization bangke Punjab National Bank lo lapen non ang ton pen lam te dak details bang chithan panna number 1 along officer credit upon kadu kabe pen da post vacancies 1000 and people lo Arta labang ke 21.28 years anang po lapen education qualification kinangzi labang ke ladak kipi pon pen ingsi bagan itu unang po dak kipi pon an penang an dak do lasenali tum labang so kipi pon pen ison bakachali jong sidok pun labang so post long bangay jogdun long ikpo lapen manager forex post along bang talo kadu kabe pen da 15 an people no lapen each bang 25.35 years और talo lapan qualification full time MBA kalte postgraduate diploma ki untang nang po lapan experience bang maximum 2 years experience dunang po officer anat lapan manager of cyber security labang tadak kadu ka pen 5 anda post vacancies bang pipon iglo age limit labang ke 25.35 arta abang fu mate abang fitum nang po qualification kinang sila bang ke full time degree in BE mate BTH kyun tanang po lapen computer anat knowledge dunang po lapen kapek dak kapore yang deng kanang lang lapen experience 2 years dunang po lapen number 4 long dutulang senior manager cyber security apan dak apus pang 5 an pipon lo lapen age limit labang kenang litum thek pon long ikpo 27.38 year ang bong malam dapat ke Charlie yang deng labang ke full time degree in BE mate BTH unang po lapen diploma tame dunang po lapen experience tame dag dunang po lapen age relation man dag people no schedule caste taman 5 years schedule tribe taman 5 years other backward class mate NCL taman 2 years person with beach mark disability 10 years lapen ex serviceman atom 5 years person affected by 1984 youth daglat alang lito man da 5 years application fee lang nam te category wise dak thak pon lo mate pinang po schedule caste mate SC atum 59 schedule tribe atum da 59 rupees person with disability 59 lapen other category 1180 rupees an pinang po payment method labang ke nalitum online si payment ignang po labang so fee bangke lapen ke planning a process tame dak tok pon iglo
online application link along beringon lapen ali tu matheng nus na browser mate official website ching pu ikpo apang sinali tum registration nang po lapen kinang sosot required details nali tum fill up dun inang po documents upload nang po application fee pay nang po lapen fee payment benefit nang litum submit nang po submitted benefit acknowledgement a copy nang litum panang pi po apen important date bangda lang po no na application ke start ji lake ke kai price chengi 7 February pen se cheng pon ikpo lapen application last date 25 February 2024 se last date la PNB SO exam na bangke March April malam se and pon ikpo labangso article long lang lopol na nitum online application link long pon igi notification na link long pon ikpo apen labangso notification nilia sabso na litum hana paklang ji apan bori pon ikpo screen na long na litum thek long ji lahelo and advertisement alolo lapen na litum dak thek long ji salary kon ansi da ki pipon ma lapen konan post vacancies doma SC ST tum fan lapen ang ton alam na litum dak thek pon long po eligibility criteria tame dak theklong ji nang litum kadu kavia details tame labangso advertisement along se mention iglablo lapen pipon iglablo lapen labangso advertisement aloni li telegram channel long nang litum humri dam te long exi hodak pen nang litum download ikon labangso advertisement alo nang litum lang ikon lab pende nang litum jogdon ji tame jogdon ektamelo asipini a video long bang nili ka pathiek pen la ansi nili ington pon ekpo asidomi thakmi ka dukawe karbitis 2.0 youtube channel long ke lagara do an fans tame nili hin pen kardom